Ngwi pyaw ai laban nhtoi rai u ga, dai ni gaw anhte KBC shangwang tup hte anhte mungkan kaw e law, shara law law hkan mung galaw nga ai, anhte hpung jawng nhtoi masat laban mung rai nga ga ai. Ya kalang mi bai, anhte KBC mu na gyit hkai kaw nna, ndai online TV lamang hku nna mung, anhte tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng hte Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la na matu, anhte aten jahkring mi jawm la let myit yu sa wa ga. Dai ni anhte hpung jawng nhtoi masat laban nhtoi hta, anhte jawm myit yu na matu, ga baw hpe nawku hpung a asak ngu ai mungga ga baw hte anhte ni jawm myit mang sa wa ga ngu di saw mayu ai. Ja Chyum ga gaw Shakawn Kungdawn daw kaba 119 daw kaji 105, na a mungga nye a lagaw a pyeng ding hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Anhte ayan sha ana ga na n-gun la ai mungga rai nga ai. Dai yang gaw, ndai gaw asak pang yawng a matu rai nga ai, Karai Kasang hpan da shinggyim masha ni, dai ni anhte sang nga pra sai, kraw kata kaw sa rawng ai kaw na anhte nsi dingsa, htaw lup sum hku kaw du hkra, anhte yawng hkra hte gaw aprat hkrun lam hpe hkawm sa ai ni rai ga ai. Dai yang ndai aprat hkrun lam kaw e hkawm sa wa ai shaloi, anhte a hkawm ai shawng lam kaw asan rai nna, aleng rai nna me, anhte lu hkawm na matu, anhte dai hpe mu shangun ai pyengdin ra ai ngu hpe anhte mungga ndai kaw chye chyalu re. Dai re majaw gaw, ndai anhte a matu asak hkrung lam kaw htoi wa ra taw nga, ndai jahtoi ya na gaw pyengdin ngu ai, dai Madu gaw anhte hpe shawng kaw hkawm sa ra nga ai. Rai yang, dai ni, anhte ni jawm myit mang ga ngu shaloi gaw, ndai hku hkawm sa wa shaloi, anhte gara hku lu la na, ndai nhtoi anhte shawng kaw gara hku satsap ya rit, gara hku hpyi shawn la na, ngu ai shaloi gaw, anhte a matu ndai hpe gara hku hpyi na hte, gara hku chye na na hte, gara hku hkan nang na ngu ai ndai hpe chye lu na atsam ra ai. Ndai gaw gara wa na bai lu la na i nga yang, dai ni anhte gaw hkaja la ra ai, chye la lu ra ai, wenyi shadut ai hkrum ra ai, dai chyoi pra wenyi a shachye shachyang ai hte, asak hkrung lam kaw wenyi n-gun atsam hpring hpring hte jaw ang masa hku na anhte sa wa ra ai, ngu gaw, anhte chye chyalu re. Dai majaw, ya, anhte dai ni masha shagu gaw sharin shara n tai ai, ngu i, rai timung, yawng hkra hte gaw sharin hkam la ai ni re, ngai gaw grai chye sai, asak kaba sai, n sharin ra sai, ngu mung n nga ai. Ngai gaw sara num rai sai, ngai gaw sara rai sai, n sharin la ra sai, ngu ai mung n nga ai. Dai gaw galoi htum ai i, anhte asak htum ai shaloi she htum ai re, dai majaw yawng gaw sharin la ra, hpa majaw, dai sharin la ai hte tinang a asak hkrung lam hte jaw ai, n jaw ai hpe chye ginhka nna, chye ginhka shagu n mai shi ai, ginhka da ai hpe jaw ai maga de lu sa na matu n-gun atsam ma naw ra ai. Dai gaw anhte a matu kraw dung kaw na wenyi n-gun atsam re ai, dai n-gun atsam hte anhte gaw jaw kaja de sa lu na matu ahkyak ai. Shaloi gaw ndai gaw hpa rai wa i nga shaloi, dai ni anhte ni hpaji, ndai hpe chye na lu na hpaji ra wa ai. Yang gaw, hpaji ngu yang education, education ngu ai gaw, ndai hpe lachyum shapraw da shaloi gaw, anhte social science ngu ai, masha a nga pra sa lam kaw, masha gara hku galu kaba wa ai, masha gaw gara hku myit ai ngu ai hpe sawk hkaja ai lam hte, dai hte plus philosophy hte myit sawn ai lam hte pawng dat ai shaloi gaw, anhte gaw hpaji ngu hpe lu ai re. Dai yang gaw, dai ni anhte ni bai myit dat ai shaloi, anhte gaw Hkristan ni re, dai yang anhte gaw Hkristan hpaji mung bai lu ra ai. Dai yang Hkristan hpaji ngu ai gaw, myen na social science ngu lawm ai, dai hte masha nga pra sa lam gaw, oh, ndai ma nga jang, ma gara hku galu kaba ai, ma gara hku myit ai. Dai hte maren ramma nga yang, ramma ndai gara hku galu kaba wa na, shi gara hku myit ai, shi a htunglai gaw hpabaw re ai. Dai hte maren asak kaba ai nga jang, asak kaba adwi jadwi ni na, shi a lai masa, shi a byin da masa, shi a ndai myit masa mahkra hte hpe anhte gaw pawng la nna, dai hte plus theology ngu ai, Karai masa, Karai Kasang anhte hpe gara hku byin shangun mayu ai, Karai Kasang shi kadai re ai, shi gara hku re hpe ra ai, gara gaw n ra ai ngu ai, ndai masha a nga pra masa hte, social science ni ndai hpungtang hte seng ai ngu gaw, masha a gara hku galu kaba na, gara hku myit jasat ai ngu ai hpungtang hpa ji masa hku na sawk da sai. Ndai lam masa hte, Karai masa hte pawng dat nna, anhte sa re yang dai gaw, anhte Hkristan ni a hpaji lu ai i. Shaloi gaw, anhte ni kaw e, dai majaw, lama mi hpe anhte ni gaw aprat a matu, htingrai htingrat sa na, aprat a matu anhte gaw gaw sharawt la sa na nga shaloi, anhte gaw lama mi hpaji de sa ra rai ting, dai hpaji dai gaw Hkristan lai hte rai wa na matu, dai hpaji hpe jaw sa na nga hte, shi a lai byin da masa bawng ring lam myit masa mahkra hte, Karai masa hte sa gumhpawn dat ai shaloi she, anhte Hkristan ni langai a hkawm sa ra ai hkrun lam hpe lu la ai. Dai majaw, ndai hte seng nna, dai ngai gaw lam masum hku nna, ndai zawn re ai hpaji masa hpe, gara hku la na ngu ai hpe e, jawm yu na matu, lam masum hku na myit da ai. Langai gaw, ndai zawn re Karai hpe chye la lu na matu, Karai gara hku byin shun mayu ai ngu ai hpe, anhte a nga pra masa de gara hku shachyaw la na ngu ai hpe, Karai hpe chye lu na Hebre hpaji jaw masa ngu lam langai, dai ngu jang lahkawng gaw Karai hpe chye lu na Yuda hpaji jaw masa ngu hte masum gaw, Karai hpe chye lu na shawng nnan na nawku hpung hpaji masa ndai lam masum hku nna jawm myit sa wa ga ngu di yawng hpe saw mayu ai. Langai hku na gaw, Karai hpe chye lu na Hebre hpaji jaw masa ngu ai hpe yu dat ai shaloi gaw, anhte ndai Chyum masa kaw e yu dat ai shaloi, anhte yawng chye ai, Babilon de bawng n dung shi shaloi na, shawng daw de rai n dung shi ai ten du hkra gaw, i, dai gaw, anhte Hebre hpaji jaw masa hku na, dai lai hku sa re. Dai majaw, masha gaw, ndai Karai Kasang gara hku byin shun mayu ai, dai hte hpawn rai nna, masha nga pra sa lam gaw gara hku sa ra ngu, ndai hpaji hpe n lu mai rai asak hkrung ai shinggyim masha shagu gaw, ndai hpe lu na matu, Hebre amyu masha ni mung grai shakut dai rai ting, shanhte ni grai rai na, sharin arung arai law, lakung lakap ni grai rai na, ndai sharin hpan ni, lessons ni lu ai n re, sharin shara ai re lu ai n re, rai timung, ndai nawku hpung ngu ai shanhte a, ndai kaw e, woi awn taw nga ai rabbi ni gaw, shanhte hpa tsun ai i nga, jawng lung ai jawng ma ni a nsa sa taw ai gaw, i, dai, shanhte sha nsa sa taw nga yang, mungkan gaw grin na re, dai hku tsun ai. Maga mi hku re yang, anhte gaw i, mungkan ndai grin na matu masha gaw hpaji chye ra, dai hpaji dai gaw mungkan hpe hpan da gaw Karai re, dai majaw Karai hte Karai gara hku byin shun mayu ai ngu ai hpaji ndai lawm ra hku re, shaloi mungkan gaw grin na re ngu nna tsun ai i. Yuda tara ni hte ndai lachyum hpyan ai lam ni la, dai hku nna i ndai jawng kaw e shanhte ni woi hkaja, grai rai na jawng n lu ai ngu timung, shanhte nta hkan e woi hkaja lam ni galaw ai i, dai majaw, ndai Yuda ni a tara ndai hte i, Hebre ni a tara ndai hte, shanhte ni ndai hpe lachyum woi hpyan ai bungli sha lu galaw nga dingsa, shanhte a mungdan gaw grin ai i, dai hku mung hkap la hte maren shanhte shakut ai. Kaja mung, shanhte ndai hpe e hkan nang taw shaloi mungdan grin ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, dai ni anhte myu hte mungdan hpe gaw gap na, dai ni myu hte anhte myu ni mungdan gaw gap taw ai Hkristu hta re ai i, dai re majaw gaw, ndai de sa wa lu na matu, anhte ni a tara ni hte, dai ni ndai tara ni hpe lachyum hpyan ai lam ni, grai nna anhte galaw nga hte maren, ndai ni gaw anhte hpe mungdan de shadu na lam re ai, ndai hpe moi Hebre ni a hpaji masa kaw mung, dai hku sha shanhte ni hkap la ai hpe mu lu ai i. Rai yang, ndai gaw makam masham hpaji ngu na mung lu tsun ai hku re. Hpa majaw nga yang, amyu sha ni a ndai asak re ai da, shanhte ni gaw amyu sha ndai grin na a matu asak re, mungdan lu na, mungdan grin ai ngu ai asak ndai re ai. Dai majaw, ndai masa kaw gaw, anhte ni gaw, ndai tara jawng ngu shanhte ni myit tsun ai hte maren n lu ai, sara ngu ai n lu ai, sharin lakchyoi buk ngu mung n lu ai, rai timung, shanhte gaw nta kaw sharin ai, ngut jang, ndai nta kaw e Karai Kasang hte shachyen shaga ya lam ni galaw ai i, ndai hpe anhte law law mu ai Chyum laika nga yang, Tara Jahprang daw kaba 4 kaw hti ting daw kaji 9 shi hkan mung rawng ai, Tara Jahprang daw kaba 6 daw kaji 4 kaw na 7 lapran hti ting anhte chye ai, daw kaba 11 daw kaji 18 kaw na 20, daw kaba 32 daw kaji 46 hkan e hti ting anhte ni mu lu ai i. Rai yang, ndai sharin achyin ai lam hpe rai yang gaw i, ndai shanhte grau nna matsing sumhting kau i, Myen hku tsun yang, alu chyet kau daw ni grai law i. Ndai ni hpe shanhte grai matsing kau ai, matsing kau na sharin hkam la ndai hpe shanhte ni gaw, kaja wa tatut jai lang na shaloi shanhte ni gaw, ndai makam masham hte seng ai poi lamang ni nga i. Dai yang, dai makam masham hte seng ai poi lamang ni hkan e mung, shanhte ndai yawng hpe ma n nga, masha kaba n nga, ramma n nga, dai gaw shang lawm ai. Shang lawm nna shanhte ni ndai lachyum ni hpe jawm hpyan ai. Ngut jang, shanhte gaw n san yang majoi n tsun ai, san ai hpe chyawm gaw grai ahkyak la di tsun ai, ngu hpe, ndai grai manu dan ai ladat langai mung mu lu ai i. Dai majaw, kalang kalang anhte gaw, anhte mahtang makam masham hte seng nna, kamsham ra lu, kamsham ra lu, ma ni hpe, ramma ni hpe, Karai Kasang ra ai nang hku re lu ngu tsun ai i. Rai yang, dai tsun ra, tsun ai mung manu grai dan ai. Rai timung, ahkyak ai langai mi gaw, tsun ai ngu gaw ngai rau ai shaloi, ngai naw kam tsun ai shaloi rai nga ai kun? Shi gaw kam madat ai shaloi, shi myit lawm taw aten re kun ngu ndai gaw grai ahkyak ai. Hpa majaw nga ndai Hebre ni a hpaji masa gaw, shanhte san wa ai, dai hpe grai manu shadan ai re. Shanhte san wa ai shaloi, masha gaw tinang ga san san yang, shi gara hku htai ya na i ngu gaw, myit lawm lu ai lam tsa lam shadang hpring hpring nga ai i. Dai re majaw gaw, shi myit lawm dik htum ai aten gaw, anhte gaw htai dat ya na matu grai ahkyak ai i. Dai re majaw gaw, ndai Hebre ni a hpaji masa gaw, shanhte gaw san wa yang madung tsun ai, n san yang law law shanhte myit la nna, grai rai na tsun ai hpe n mu lu ai. Dai majaw, ndai gaw, alak mi langai gaw hpa naw mu lu i nga, Hebre ni a hpaji masa jaw gaw, ndai anhte ni a, ndai shanhte ni a mabyin masa gaw le Egutu mung gaw mayam yam taw ai kaw na, woi shalawt wa ai lam, ndai hpe shanhte grai tsun ai. Shaloi gaw, dai kaw na woi shalawt wa, kadai shalawt ai ta nga, Karai Kasang rai taw. Ngu jang, woi shalawt ai pyi naw, gara hku shalawt ai, alak mi shaga shapraw la nna, lawt lu na matu galaw ai. Ndai zawn re ai lam ni gaw, makam masham hte shachyaw ai, shanhte ndai gaw n tsun n mai. Shanhte a amyu sha labau ngu ai gaw, ya na ga hku tsun, anhte shanhte meja hku na, sharin ai ginhpan kai law rai ting, ndai meja hku na tsun ai gaw langai lawm ai. Dai re majaw gaw, ndai makam masham hpe shanhte ni gaw shachyaw dat ai. Ndai hpe anhte Pru Mat Wa laika daw kaba 13 daw kaji 8 kaw hti yu ting mu lu ai. Dai majaw, Hebre ni a hpaji masa gaw maga mi hku ndai hpe ka tawn ai ni law law gaw hpa baw yu, ndai gaw mung masa she re i, dai hku tsun ai i. Rai ting, bai myit yu shaloi ndai gaw, shanhte ni a amyu sha ni hte, amyu sha ni a lawt lam ndai labau hpe hti hkai, hti nan hti hkai dan ra gaw, ndai hti hkai dan ai gaw Karai Kasang a lajang ai lam hkrai, maga mi hku tsun yang, Karai masa re ai, Karai masa rawng ai hte, ndai ni gaw kaning re hkam sha na, kaning re byin da masa gaw, gara hku asak hkrung ai, ndai lahkawng hpe pawng la ai re. Dai majaw shi gaw, dai ni na ga hku tsun yang, Hkristan hpaji hpe ndai gaw atsawm sha lu jaw dat ai shaloi, mung masa ngu hku nna, mu jut hku yu yang mung masa re, rai timung, ndai gaw, anhte ni a matu, n la n mai, n sa n mai re ai, hpaji masa langai mi re, dai hpe n lu n da, jawng mi n lu timung, nta kaw ting sharin la ai lam re ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai hku na, amyu sha ni gaw, Hebre amyu sha ni gaw, i, Karai Kasang hpe chye wa ai, Karai Kasang hpe grau na tsawra wa, Karai Kasang hpe grau na kamsham wa ai, tinang hpe jaw da mungdan hpe grau makawp maga mayu wa ai, ahkaw ahkang, mungdan a ahkaw ahkang hpe atsawm sha grau na hkang zing mayu wa ai, amyu sha ngu ai, shanhte a myit kraw kata kaw na hkam sha lam ni grau ngang wa ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai re majaw gaw, langai hku na anhte ndai masa hpe mu lu dat ai lam gaw, shanhte Karai Kasang hpe grau na chye chyang wa ai majaw, ndai de ngang wa ai re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte a matu, ndai Hebre ni a hpaji masa kaw na mung, dai ni Karai Kasang hpe chye chyang wa lu na, ndai anhte hkam la ra ai lam ni mung nga nga ai. I lahkawng hku na gaw, Karai Kasang hpe chye lu na matu Yuda hpaji jaw masa re. Ndai bai re yang gaw, i, Yuda hpaji jaw masa bai re yang gaw, ndai Babilon de bawng dung ma wa na le, ga shaka nnan daw du mahka du hkra rai sai i. Re yang gaw, ndai gaw, shanhte ni gaw ndai teng kaw na Yuda amyu ni bai rau anhte chye hte maren, bawng dung ai kaw na shanhte bai wa kaw na, shanhte hte ajet, myu kayau madai ni hpe shanhte hte garan ginhka lam ni galaw ai, shanhte mahtang she Karai Kasang hpe madung, Shan na Karai re ngu hku hkap la ai zawn, Karai Kasang gaw anhte hpe she lata la ai ngu hpe shanhte ni shadu ai, hkap la ai. Dai hku di shanhte ni Karai Kasang hpe a madu rai nna shanhte shakut ai. Rai timung, dai hku hkam la ai rai timung, shanhte bai myit dat ai loi shanhte mayam yam mat ai. Karai Kasang gaw shi anhte hpe grai tsawra ai nga wa, anhte amyu sha ni hpe wa mayam yam kau shun e. Ngu jang Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe mung Karai Kasang gaw shagrau tsaw ai zawn bai mu e. Dai majaw shanhte ni bai hkawn la lu ai, shanhte mayam yam taw gaw, grai re nna myi prwi hte, kraw kata gaw grai hkam sha machyi let shanhte Karai Kasang kaw tsun ai lam gaw, anhte hpe ndai hku sha jahtum kau sa na i? Anhte ni Karai Kasang a ga shaka mungdan gaw bai n mu lu sa na i? Anhte a kashu kasha ni ma bai n mu sa na i? Ngu ai shanhte dai hkam sha wa ai. Kaja wa sha shanhte a shagroi gara ai nsen, shanhte a grai yawn hkyen ai shanhte a kraw kata na nsen, Karai Kasang ra ai, Karai Kasang gaw hkam sha lawm ai. Dai majaw, mungkan labau gaw byin na lam grai yak ai, htawm de mung n byin, shawng de mung n byin ga yu rai ting, ndai amyu ni hpe Karai Kasang bai hkye la sai. Karai Kasang hpe chye ai hkawhkam ni ahkang jaw dat ai, n chye ai hkawhkam ni ting ahkang jaw dat nna, tinang mungdan wa gaw gap sai. Dai shaloi gaw, shanhte ni chye grau nna, Karai Kasang ngu ai kadai ta ngu hpe chye wa ai lam gaw, ndai Karai Kasang gaw shi ra ai lam, mai kaja ai lam nga jang gaw, kadai hpe rai tim tsawra ai, shi a ga hpe n madat ai nga jang gaw, chyeju ginlut wa chye ai, shi a ga hpe madat ai ni gaw chyeju lu ai, ngu ai. Ndai madat jang gaw hkrat sum wa ai, ngu ai, ndai wa yawng kaw maren sha byin wa lam ni mu wa ai. Dai majaw, lata la hkrum ai gaw, hpa majaw anhte ni hpe lata la ai i, ngu hpe shanhte myit wa ai. Dai majaw, dai daw de bai shanhte hkawn wa ai lam jahtum gaw, anhte hpe lata la ai ngu, anhte gaw Karai Kasang hpe n chye ai ni a matu, sakse hkum tai na, Karai Kasang gaw kaning re re ngu hpe madun dan taw na hte, anhte sasana bai galaw na matu re ngu ai lam ni hpe chye wa ai. Dai majaw, ndai zawn re ten kaw gaw, Karai hpaji gaw shanhte na matu madung byin wa. Dai majaw, ndai hpaji hpe chye la lu jang, Karai Kasang ra ai hpe grau lu hkan wa. N rai jang gaw, masha a myit ai sawn ai gaw, shadawn shadang nga ai, grai limited byin ai re majaw, masha gaw jaw ai ngu shadu ai rai ting, Karai maga hku yu yang, n jaw ai mung mai byin ai. Dai re majaw gaw, masha gaw n kup ai re majaw, jaw ai n jaw ai hpe chye mu nna, jaw ai hpe galaw na matu n-gun pyi naw, grai ra nga gaw, kalang kalang gaw jaw ai ngu shadu taw pyi naw, n jaw wa chye ai re majaw, Karai hpaji ngu gaw anhte gaw rau sha rai ra ai. Dai re majaw gaw, ndai hpe Yuda ni a hpaji masa kaw na ginchyum hku ndai hku mu lu ai. Dai re majaw, ndai hku lu la shaloi gaw, shanhte ni gaw grau nna, Karai Kasang gaw kadai re, kaning re re ngu hpe, Karai Kasang anhte hpe gara hku hkye la wa ai, dai ni anhte gaw gara hku bai matut sa wa ra ai, ngu ai lam hpe e, gara hku sasana galaw na, ngu ai lam ni hpe e, grau nna bai myit wa ai hte maren, shanhte gaw tara jawng ni hpe n lu n da hpaw mat wa nna, Karai a hpaji, Karai hte seng ai lam ni hpe e, bai sharin hkaja mat wa lam re i. Daw masum hku na gaw, ngai gaw Karai Kasang hpe chye lu na shawng nnan na nawku hpung hpaji ngu ai, ndai hpe bai woi bai myit ga ngu di saw mayu ai, ndai kaw gaw, anhte ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu a ten gaw Israela amyu sha ni gaw, Yuda amyu ni nga ting, maren rai nga i, yang gaw shanhte gaw, nta kata kaw e sharin achyin ai lam galaw ai, ngu jang, tara jawng kaw mung sharin ai lam galaw ai, ndai ten kaw gaw gara kaw ting shanhte ni gaw, lu sharin yang rai sai hku na grai shakut mat wa, ngu dai hte maren shanhte gaw makam masham htung lai amyu myu hpe ma sharin ya, ndai kaw gaw. Dai rai nna, shanhte ni ndai ni hpe sharin ai kaw e, Madu Yesu a ten kaw yu dat ai shaloi rai timung, sape ni hpe sharin ya nna, sasana dat sai ya gaw i, yawng a matu rai wa. Anhte chye ai kasa Pawlu a ten kaw ting, kasa Pawlu sharin ai lam kaw gaw, dai kaga ni gaw Yuda hte n bung ai zawn zawn, Yuda masha nkau mi naw myit ai rai nga. Rai timung, Dai Madu hta gaw anhte gaw Yuda n nga ai, Heleni n nga ai, kadai she grau ai nga n nga, yawng hkra hte gaw Karai Kasang ra ai hku asak hkrung na, ngut jang Karai Kasang ra ai hpe galaw na, Karai Kasang hpa baw ra ai ngu hpaji de gaw bai chye ra i. Yang gaw, Karai Kasang hpa baw ra ai, gara gaw n ra ai ngu hpe Karai Kasang hpe n chye ai ni gaw, dai hpaji lu na kayak ai. Shaloi gaw anhte gaw sakse hkum bai tai ra ai. Dai majaw, sha na ga ai sha n rai i, anhte ndai hpe hkan galaw ai ni, tai na chyum daw law law hpe, anhte ni ga shaka nnan de grai law hkra mu ai i. Dai majaw, Madu Yesu mung, sape ni hpe Mahte 28 daw kaji 20 i, Marku 6:30, Luka 12:12 hkan e, anhte mu lu ai, shi sharin achyin nna rawt wa na matu, tinang na matu sha rai yang gaw, sasana grai rai n ra. Dai pyi gaw, sasana galaw nna tinang a matu mung rawt jat wa lam grai nga ai hpe, ndai gaw hkawn hkrang shangun wa ai re ai i. Dai re majaw gaw, mi na daram makam shangang na ma ahkyak ai zawn zawn, mi na Hebre ni a hpaji jaw masa ni, Yuda ni a hpaji jaw masa, ndai ni shawng daw de ahkyak dik htum re, rai timung, ndai hta grau kup wa ai lam gaw, dai ni na ten de du wa sai. Dai majaw, anhte a nawku hpung kata gaw e, ndai zawn re ai hpaji ni hpe bai matut ginlen na matu, ndai gaw manu grai dan nna ahkyak wa ai. Yang gaw, bawnu gaw sha myit da hku n re ai, tatut gaw sak hkrung yang she, chye chyang ai lam ngu ai hpe hkam la lu ai, ngu ai, Roma 10:17 hkan i, Roma 2:13, Yaku 1:22 hkan e. Hpa majaw nga yang masha gaw, Chyum laika gaw asak hkrung ai chyum laika re nga, chyum laika gaw mai sau she re i. Rai timung, asak hkrung ai chyum laika ngu tsun ai gaw, ndai chyum laika gaw rawng ai mungga gaw anhte a kraw kata kaw shang, anhte gaw dai mungga hte tatut sak hkrung ai kaw bai jai lang dat na nga shaloi she, chyum laika gaw asak hkrung ai chyum laika tai wa ai i. Dai re majaw gaw, sha na ga yu zawn n rai i, tatut hkan galaw ai ni tai ra ai hpe, ga shaka nnan daw de law law tsun da ai ngu hpe gaw anhte chye sai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang gaw grai tsawra ai wa re, tsawra ai myit n rawng gaw Karai Kasang hpe pyi chye wa n re nga daram du hkra tsun da i. Karai Kasang tsawra ai nga jang, Karai Kasang tsawra ai ngu langai bawnu kaw matsing da na matu sha n re i. Karai Kasang tsawra ai nga jang, ngai gaw, ngai na dinghku kaw ngai tsawra dan sani? Ngai gaw, ngai na manaw manang ni hte makau grup yin, ngai na sara sarama ni hte, ngai na jawng ma ni hte tsawra dan sani? Ngai sara hte, ngai na hpung masha ni hte tsawra hkat sani? Ndai zawn re gaw, tsawra myit hpe lu htawng madun dat ai shaloi, Karai Kasang a tsawra ai ngu gaw, kaja wa sha, asak hkrung wa ai lam re ai, i hpaji lu ai ngu gaw, dai kraw dung n-gun hpaji dai re ai. Dai hte maren, i anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw du shang sa wa ai. Sasana sara kaba ni, mama ni hpe myit dat timung, anhte dum ai, i. Sara kaba Ola Hansen ni rai timung, sara kaba Roberts ni ting, nang gaw du ai. Kaja wa sha galaw ra ai, chyum gale hpaji, chyum mungga sharin ai lam ni, ngu jang, masha nga pra sa lam gaw, hkai lu hkai sha ni, si si ai lam mahkra grai ahkyak ai. Rai ting, dai gaw ahkyak ai hku naw, kanawng nang ra gaw sharin achyin ai lam re i. Hpa majaw, n chye jang, anhte galaw na, mai kaja lam hpe galaw na n chye wa ai. Chye ngut jang mung, kaja ai hpe Karai Kasang ra hpe lu galaw na n-gun ma naw ra re majaw, ndai hpe e, sara kaba ni, maga mi de chyum hpyan taw law nga yang pyi, mama ni gaw sharin achyin lam matut ma wa i. Ning re ai lam ni akyu ara gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hkam sha nga dingam re, re shaloi, de a majaw dai ni anhte nawku hpung shagu gaw, ndai Karai Kasang a lam hpe sharin na, tsun dan na, ngu ai, ndai hpe yawng gaw hkawn ai hte dai ni anhte grai shakut taw re, grai shakut taw ai gaw, dai ni anhte hpung jawng nhtoi ngu shaloi bai myit dat ai shaloi gaw, anhte mi moi na zawn zawn, grai rai nna i, nta kaw, nta kaw nan nan jaji lu sharin ai ni nga ai rai tim, n lu sharin ai ni mung law law nga chye ai. Ngu jang, tara jawng ngu mi anhte laksan wa n lu ai, sasana jawng ngu mi anhte ni lu ai zawn rai timung, n lu ai she grau law ai. Dai yang anhte a matu, masha nga pra sa lam hte Karai masa hte shachyaw ya ai Hkristan sak hkrung lam a matu, Hkristan langai asak hkrung na matu, lu la na hpaji, lu la na shara hte, lu la na ahkaw ahkang byin da masa ni gaw, dai ni anhte a matu nawku hpung kaw na lajang da ya hpung jawng hta lai di kaga n nga ai, i, kaga law law n nga ai. Dai re majaw gaw, anhte manu shadan let shakut nga hte maren, ndai hpung jawng hpe anhte ni gaw sharawt dat na matu, yawng da ding nga hte maren matut shakut ga, ma ni gaw sharin la ra ai re teng ai, ma ni Karai Kasang a lam sharin la ra. Rai yang, ramma ni gaw taw, ramma ni mung Karai Kasang a lam hpe sharin la ra, hpa majaw nga yang, Karai Kasang hpan da ai kaw na ramma pa nga jang, gara hku rai ra ai, ramma ni hpe gaw gara hku grau nan namchyim grau ja ai hpe sha shangun ai lam ni jap ai hpe grau ra ai hku galaw da, ndai gaw shanhte ta sang, dai hku ra na matu tsi sa htu la n re i, Karai Kasang dai hku hpan da ai she. Rai yang, dai zawn re ten gaw, tinang myit dai hpe ma ja galaw na n-gun atsam Karai Kasang ndai pang gaw jaw da. Rai yang, dai n-gun atsam hte, dai machye machyang hte, dai atsam marai ni gaw, Karai Kasang hpa a matu jaw da ai, ngu ai hpe chyum masa hte hpaw hpyan na shara ra ai. Shanhte hkam sha ai lam, shanhte ndai ten gaw numla ni grai tsawra hkat wa nga jang mung, dai tsawra hkat ai gaw, shanhte lajang la n re i, Karai Kasang e me lajang da ya chyalu re, rai yang, dai lajang da ntsa gaw, anhte gaw kaning re Karai masa de shachyaw ya na, sharawng wa sai re, dai sharawng ai hpe gara de mahtang, kaja n kaja shanhte lu dawdan hkra, dai mabyin masa ni hpe anhte ni jawm jahta ra nga ai. Ngu dai hpang, dai kaja ai de sa lu hkra, kraw dung hpaji ngu ai Karai mungga gaw bai ra ai i. Dai re majaw gaw, ya anhte ni ramma hpawng ni nga ai ngu, ramma hpawng gaw tinang a lam hte hpaw hpyan na, tsun dan hkat na, htai lai hkat na, lachyum hpyan la na aten n lu ai, mungga htawn ngut jang, ngun masai re ai, ga san san na aten n nga ai, dai majaw, ramma ni a tinang a prat kaw hkrum hkra, Chyum laika mi dai hku nga, hpyi mu hpyi yang lu na, tatut kaw ngai grai hpyi sai, hpa n lu wa re, ngu ai ga san hpe gara kaw hpaw hpyan na rai. Dai majaw, nawku hpung hta ramma ni a matu hpaw hpyan na shara, hpung jawng n nga rai yang, ramma hpung jawng n nga rai yang, ramma ni a asak hkrung lam na matu, Hkristan asak hkrung lam kaw gaw galu kaba wa na matu grai yak na re. Dai hte maren, sakkung ni chyawm gaw n ra sai, ngu na kun ngu yang, sakkung ni a hkam sha lam hte byin da masa laksan re. Shi gaw ramma hte pyi n bung hkra, sakkung kaji ni mung, ma kaji hte, dinghku nan de hte, grai yak ai. Dinghku nde ni mung, nde ai hku grai shakut ra ai. Ning re ai aten kaw e, ndai ni na matu, dai ni Karai Kasang gaw karum ya wa re, Karai Kasang gaw n-gun jaw wa re, Karai Kasang gaw anhte hte rau nga wa re nga, dai lachyum hpe gara kaw hpyan na rai. Ndai ni kaja wa grai kyin nga, grai pu ba nga, gara kaw hpyan na rai. Karai Kasang jaw ya kashu kasha re, sali wunli re ngu ai hpe hkam sha lu hkra, gara kaw hpaw hpyan na rai. Dai ni anhte nawku jawng sa di mungga madat ai re, rai timung, ndai ma kaji lu lu taw ni, dinghku nde shi ai sakkung kaji ni a matu hpaw hpyan na shara gara kaw rai. Hpung jawng n nga jang gaw, anhte gaw hpaw hpyan na shara grai yak ai. Sakkung lapran ni grai ma ja, ma ni gaw kaba wa ra ai gumhpraw gaw grai law wa, rai nna, ndai ni hpe dinghku ni de ya ra wa, ndai ni grai tinang dinghku nde da ting, kanam ni kahkri kasha ni hpe bau ra, shakut ra, tinang a shawng lam gara hku rai na kun myit ra, ndai ni pu ba, gara kaw hpaw hpyan na shara gara kaw rai. Yang gaw, dai ni anhte hpung jawng n nga jang gaw, hpaw hpyan na shara gaw yak n hten kun i. Shing n rai yang, nawku hpung ni gaw lam amyu myu lajang da ai nawku hpung mung law law nga na re. Sara hte ayan mai hkrum ai shara, i, counseling room ni nga yang nga na re, i, gara aten gaw gara hku di ga nga ni nga na re. Dai re majaw gaw, sakkung kaba ni gaw asak n-gun ku sai, hpa mung chye sai ya gaw, dai hku a la baw rai nga ngu ai hku n re sha, ndai ni gaw, lupsung hku kaw du hkra, Karai Kasang hpe lu la nna, myit simsa ai hte, myit simsa let, ndai ni gaw Karai Kasang hpe lu magang, wisdom ngu ai hpaji byeng ya gaw, ndai ni kaw she kup let, re ai ngu ai, dai ni myit hpaji sara kaba ni gaw, i, dai hku sawk sagawn da ai rai nga i. Dai re majaw gaw, ndai ni makam masham hte Karai Kasang hte arau shanhte a hkrum hkra lam hpe lu hpaw hpyan, ugut gu wa gaw ugut gu ai wa zawn chye tai lu na, dai hpe lu hkam la ai shaloi gaw, dai ni anhte tsun chye i, ma zawn bai byin ai, ma zawn bai byin ai, tange pyan ai ngu ndai gaw, grai shau mat wa ai lam ni mai byin ai. Dai majaw, dai ni anhte ni a asak hkrung lam gaw, gara pang kaw rai ting, kraw kata kaw na, anhte gaw lupsung hku kaw du hkra rai nna, asak hkrung lam a matu, gara pang gaw gara hku jawm tsun nna, gara hku jawm dun la hkat nna, shada da gara hku jawm hkaja la hkat nna, space ngu ai shara gaw dai ni, anhte nawku hpung gaw, hpung jawng ngu ai langai mi gaw madung hku na ndai nga nga mali ai. Dai rai majaw, dai ni hpung jawng nhtoi bai du ai shaloi, anhte jawm shakut taw nga ndai hpe e, matut nna Karai Kasang gaw ap let, ndai nan nan anhte myu de mungdan hpe gaw taw re ai, ndai nan nan anhte ni sasana hkum tai na matu re ai, ndai nan nan Karai Kasang anhte hpe lata la ai hkrum ai majaw, hpa majaw lata la hkrum ai hte, hpa baw lachyum re ai ngu hpe, anhte lachyum hpring hpring de hkawm sa na matu, ndai gaw madung rai wa nga ai, ngu ai. Dai majaw, dai ni hpung jawng nhtoi kaw e ngai gaw mungga ga baw hpe, nawku hpung a asak ngu nna, ndai nga nga dingsang nawku hpung gaw asak hkrung nga na re ngu nna, ngai ndai ga baw hpe jaw da ai. Chyum laika hpang jahtum na langai gaw, 1 Korinhtu 4 daw kaji 17 re, de a majaw, dai Madu hta tsawra ai de sadi sahka nga ai ngai sha Timohti hpe, nanhte hpang de ngai shangun dat we ai. Shi gaw shara magup hkan e hpung ni yawng hte hpe ngai sharin shaga ya ai hte maren, Hkristu Yesu hta nye a lam ni nanhte hpe shadum jahprang na marin dai. Dai majaw, sharin achyin ai lam, mi ga nhpaw kaw tsun ai zawn, anhte yawng gaw sharin shara n tai ai, rai ting, yawng hkra hte gaw sharin hkam la ai ni re. Dai majaw, anhte sharin hkam la matut nna madat yu, myit yu rai nna, dai mungga hta i anhte ni matut nna sa wa ga, asak hkrung lam hte Karai mungga hpe pawng dat ai loi, Hkristan langai gara hku sa na ngu ai, ndai gaw aprat a matu Karai Kasang a lata la hkrum ai marai langai a lit hte marai langai n galaw n mai hte lachyum namnak hpring hpring lu sa na matu gaw, dai ni anhte a grai shakut shaja nna shang lawm nna anhte jawm gaw gap taw nga, hpung jawng hpe matut nna jawm, anhte gaw sharawt sa wa ga, ngu nna yawng hpe saw let, dai Madu hta n-gun jawm la ga, ngu ga saw re law, yawng hpe chyeju grai kaba sai.